egento ntaete natebi omosike NYAMOKO chibesti assembly county assembly ya NYAMIRA 6.9 million atarakana ngomo speak otari komorika riube gwanda tore in public tote na documentation arakana chibesi ekere county assembly yetu ya NYAMIRA ebode wansa koboria abantu batakana ta madeni oyo mono omosike JOASH NYAMOKO renge speaker omakwebisa gochikuramu mo speaker ni board member cheto gari ya Samatanga wacha alipe deni. Hiyo deni aliacha hapa kwa county assembly ya NYAMIRA arudishe hiyo pesa. NYAMOKO no mwana ominto muya omonto konyakoreta mang'ana gocha noyo korokwa arama na no twegotaka nonya kamwanjete tigara mutigara no tino no mutienyi oyo moiga torene ki arama akora because ne tore ato test ya intu tutara mwanjera na abanyamira nango mwature county onye gataite tutware specimen togotumeka dia tutumeke no timogirango amorete barakora torere ngia okora ndene go siro mo speak wetu ne gasi akora ningia sana to ensure that there is what we call a seamless work of activities between the executive and legislature ilinde serikali ya NYAMIRA egenderere mutu njegento nange wote yo mosike NYAMOKO buna at least scorecard ya asaba chumbe bale NYAMIRA scorecard ya maegere no ne skuru eria chiete mwaro che buna ire ngotu etabuati kende yagotire mbono koruna agachore tu mochumbe mbona gocha kuinyorana na ria gocha kwa yachi milioni 4 na injo mu MCA na inje na nyeire class ya izidi milioni 4 na NYAMOKO no muntu korani budget ya 120 million CDF bono between engineer kanga abwete goteana arosie bilasi bibe bune bikirifu gisairo akoroseria abantu no twari twata na arobo maene ogetutu njachora ebinto sera gokora twatabaro maene akibora bunja tema twarigerie binto yonde agokora Steve Mugaka twatebana West Nero yakoreki ya temiri origeri bo skuru buna kenyoro ngaito ngororo eyariketu mpaka report na nema bunango siekwere eyuere sobo omochumbe NYAMOKO nande no sobo boisanga njendo nagote NYAMOKO tutie gonya gospisha na chisegi chiaba MCA no governor erekere gokia etarage kora na intu twachakire komobori naki erengi akorire asengenjo no ne chipara chinde omo governor cha komokonya asande gochira chikacha goikaso mosikeruta ase ritare goro ntwa kumetsana aso mosike NYAMOKO akwaya guns kwaya banga na bandu bikipiki kwenda gusaria matanga alinge gari ase ndiba nerio giria lengororo ande krando barwetoro anyagwaka na bantu nyako bachioteri banyakora mabora ibande mbobe sana ikero muskocho olre njera akretu ekura muskojo lumbongi bokeira nera bakretu ekura na bantu the same people njera NYAMOKO akretu ekura muske Lamex Square kurogo de toitibwa na bakretu ekura to buri muske NYAMOKO ngatwa sinyirurende ne gasieye erembia sana agokora igate tumutigere achinera tokore gasi 2027 yonto kenka utari wanjori gere gasi kwa yetu ni koromo MP ni koromo senator oro kono women rep onye koromo MCA digere gasi kwa yetu onye kore ikiagera engakingo erere 5 years a very short time one iro tutige team yake 3 na gitobeke biyama bati ame green roads abantu bakonya kogosere president ase binyore bitu mu muske babo NYAMOKO igasi abo nuko nyakura abantu yuzi aramo muske koito na tabanga ba MCA bara abana bake atemanyiti bawe sayara bawe sinyorera nebintu binde kabiribyo tatabyo muske NYAMOKO ngara taite to muske nero kaske abaribande na ntutabi none president to muske William Ruto na abantu bantu bare UDA so ntuno twarenga azimio tutokani liko bandox iko bawantu baturigeri mundu bata maskani yake mbano no muske Ben Mumanyi atenere ibintu byo president NYAMIRA osono no muske Kemusi so NYAMOKO ere kusinyo igase no nyakora mabantu ndete ko comment one issue yo ndete ko siga mugakwito amosinyali na toba distracted no ena se ake competitors bao wose ba perceived competitors abukwa buete most of them in the year 2022 toba distracted nyoka na magendero kabisa abana inji na magendero baganyete na ende ntoko ete na support from the assembly nyoka ko industrial park genda ko le stadium chiri chitigalete manga stadium ere iga mate nyama ya stadium ere neri ende tukabwa tu chimagwa wali gosene isanige ko rukunerere
chipara cheito chirosiku ya macha enanwe na street lights na leo ntwa kwane la roto na street lights ibyonsi ipi ngiro kia abana inchi baite batagete seke maine boni waso NYAMIRA county arebi ndo muske mubunge ababunge tubate 4 arebi ndo mubunge oborabu muske osero akolire chibasi na development project oche west mugrango omuske nga Steve Mugaka the kind of development akolire birasi bire modern oche bogetutu omuske okorokunga engoko club gisaire bintu akore juzi ebitine ebintu binde nga constituency nere boni ngire nete maega magenderero as CDF yabo kunya gutumika kunya kwaya kunsi noko nabantu no timugrango there is no visible nenjero monto NYAMIRA ndo bantu yankwana ngo monto NYAMIRA ando muri njoro ko getutu there is no visible thing twarege ko aribo girango no timugrango na ando bone kar kwa bolire ibinde kwa buru muske NYAMOKO igako gechu ngwara ritwanga matanga yele josiemu dikonda tete ko tutanza waza kusomera nabantu na ndengwaro chigoro injira renge akogechu eso no development no ni monna bantu bangamira rore bintu muske osera gukora gari rore mundu muske Steve Mugaka gukora ya West Mugrango rore bintu muske Cleven gukora gukora ibugetutu no timugrango era ya bere chibestia abantu banuti nukunya gufandi siegi nukunya gufandi obare nukunya gufandi kunya kurama abantu asamata igo nonye gachore tuna UDA tigaska baraibonsi ba NYAMIRA tokore gasi asobwamo ekine kitora akore kigenga gia tobegete una barai tokora abantu ba NYAMIRA no mospiko ito tigasko mospiko ito buna kerare ngo mospika asigetu na kero monto kerago kore gasi terie gasi yabo no konya kongoro mospika una nase kyo mospika onya batagete kumugora na baye kumurigi bamugore itabakani gose abatebi ingore lakini mospiko tu aro mosima mokani na tari kogoro na intu abakoro kabana nintu tu achago konya NYAMIRA konyora bairiro mugaka onde senate okawo mugaka nero gwapo na mugaka nero ko recruit staffs igo chi report joka chikore tu no na se house ne chi report chitayo igo bono next time wonya bataite bakore binte tigaba tuaoroki wazi naki na nero konya kurwanio mugaka tigatigo mugaka nyari bakore emiremo yaye asengenjo nere na bachoretu buna NYAMOKO akoreteki achorire NYAMOKO nere deria are buna atinere bwie kuoko bo mochumbo noti abantu na barobu neri ataratuomu na intu bono tuachakire komotuoma nere arigerie bintu babo kiribu gisairo bagokora akore na inje bune nana buna inje ngonya korigereri na ngonya gatebiara abantu na arwani bwesegi no ninje na arwani tibwesegi ya UDA ngacha kwebise nisi no ngije tegochomoka koru igo nto kunyagota naki abamba arwani na inje na arwani tibwesegi nkabatigira UDA ngasoa enisi igo kiro muntu na arwani diesegi bone nto tokoria ri naki kiro muntu na abwete ekigiaire kiaire tigato chake koria ri naki na injo mugava na konga magendero ngira abantu baitibo na NYAMOKO nere arigeri naki agokonya chiskuru cha noti mugirango chiagure otherwise tiganya saba seni abarainya sao gochora na kiro muntu ndo kuramo murayonde igota sigetinya sana. The county government ebwate no tokoroka two arms of government executive na legislative chiamwe chibere chitabwatera nti magendero takoa as a county so ndene go siro mo speak with une gasi akora ningia sana go ensure there is what we call a seamless work of activities between the executive and legislature distractors abanya bare leaders na baro tigamba te una ngakingo baerere